kjennen nich sajen, daut veleicht woat de Jnod toorieekjen fa mie. De Bibel sajcht, de Jnod rieekjt too. Yes, gooden Dach. Mien Nomen es David Dirksen. Dit es Licht fa mien Stich Podcast, wua wie met junt toop de Bibel deepa kjanen lieren. Vondoag woa wie räden von Gloowen. Väle von ons, wie sajen, wie jleewen, nich? Un, oba wie wellen eemol kjikjen, waut es Gloowen werkjlich? Waut sajcht de Bibel äwa Gloowen? Un, oba waut es daut nich, woa wie uk bekjikjen. Soo, oba de Froag eemol es, weetst du, waut von Gloowen daut brukt? Waut brukt daut fa Gloowen? Un oba een Gloowen toom jerat sennen. Waut es daut, nich? Soo, eemol es daut veleicht Gloowen, wie sajen veleicht aula, wie haben Gloowen. Wie foaren no de Kjoakj, wie nämen dän Sindach auf. Es daut Gloowen? Un wie sajen veleicht soogoa, wie jleewen aun Gott. Es daut de echta Gloowen? Wan wie denkjen aun Gloowen, wie seenen daut en Jakobus. Jakobus finj wie daut, daut mau rajcht Satan dee jleeft, un oba hee trembled, nich? Soo, wie wellen wieda kjikjen krakjt, waut es Gloowen, nich? Soo, wua ekj jrods von räd, Jakobus. Wie wellen mol no Jakobus 2, Varsch 19 blädren. Un dan woa wie mol kjikjen, waut sajcht daut doa. Soo, hia sajcht daut, es dit, du jleefst, daut doa een Gott es. Goot. Daut jleewen soogoa de beese Jeista. Un doabie zetren see ut Forcht. Soo, Gloowen, Soton jleeft daut uk, daut doa een Gott jeft. Hee jleeft daut uk, daut doa een Jesus jeft. Un oba see zetren, opp Enjlisch sajcht daut see trembling, nich? Soo, eemol es daut Gloowen. Wie wudden kjennen sajen, Gloowen, daut wie jleewen. Oba waut es werkjlich Gloowen? Like, Gloowen es nich hia bennen. Gloowen es nich daut weeten, daut Jesus es aum Kjriez jestorwen. Gloowen es uk nich aul dise goode Dinja doonen. Veleicht no de Kjoakj foaren. Wie haben Stelle Friedach auf. Wie jleewen veleicht, wie haben Stelle Friedach auf, oba es daut werkjlich de Gloowen, waut daut brukt? Un nu to woa wie, jo, bät wieda äwa kjikjen, wan ekj krakjt denkj aun dit. Ekj weet, ekj wia uk mol ne Tiet, wua ekj jleew, daut Jesus wia jestorwen aum Kjriez. Oba woat daut fa mie toorieekjen? Woat daut jenuach sennen? Woat daut jenuach sennen, waut Jesus jedonen haft? Ekj hab väl äwa nojedocht, like, waut es Gloowen werkjlich? Woat daut jenuach sennen? You know, ekj wia krakjt soo, ekj fua uk no de Kjoakj un ekj soogoa bäd, oba daut wia bloos hia bennen. Daut wia em Kopp, nich? Daut wia nich hia bennen. Eemol, de Bibel lieet ons sea kloa, daut wie sellen bekjanen, wie sellen repenting, wie sellen ons bekjanen, nich? Daut ons een Rada fält, daut wie ons selfst nich raden kjennen, daut aun Hoat jleewen, un von Hoat jleewen, jleewen, daut Jesus Christus es aum Kjriez jestorwen. Doatoo well ekj met die toop en Reema 10, Varsch 19 kjikjen. Soo, Reema 10, Varsch 9 un 10. Doa sajcht daut es dit: Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa von Hoaten jleeft woat jerajcht. Un wäa met dän Mul bekjant, woat seelich. Soo, eemol finj wie en dise Varschen, wan du met daut Mul Jesus bekjanst, aus Herr bekjanst, soo, du best nich mea Herr. Du kaust daut jleewen, daut et Jesus jeft, oba wan wie noch wellen Herr sennen, dan kjenn wie nich jerat sennen. Soo eemol brukt daut, daut Jesus es nu Herr, wie sent unja Jesus. Un dan sajcht daut, un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft. Nich bloos daut hee es aum Kjriez jestorwen, oba daut Jesus vondoag läwendich es. Hee es doa. Hee es läwendich. Dan woascht du seelich. Dit es waut de Bibel sajcht. Dit saj nich ekj. Du, daut es waut daut brukt, woo du seelich woascht, nich? Un dan Varsch 10, Reema 10, Varsch 10 sajcht, wäa von Hoaten jleeft. Soo nu sent wie aul von Hoaten. Nich bloos daut weeten, oba von Hoaten jleewen. Dee woat jerajcht, un wäa met dän Mul bekjant, woat seelich. Soo, waut von bennen rut kjemt, dee daut sajen, kjikj mol, dit es werkjlich, waut et es, dee woat seelich. Dit sajcht de Bibel. Soo, jo, eemol es doa, daut wie motten ons bekjanen, en Jesus, daut hee nu Herr es, nu sent wie nich mea Herr. Ons es daut leet. Wie motten daut aunnämen, dit Jeschenkj. Wan irjentwäa die een Jeschenkj jeft, jleefst du bloos, daut es een Jeschenkj, ooda nemst du daut un deist daut opmoaken un kjikjst doa nenn un brukst daut, waut doa bennen es? Daut es waut et brukt. Un wie, daut Jeschenkj, waut Jesus jejäft haft fa ons, waut hee es aum Kjriez jestorwen, daut es daut eewje Läwen. Daut kjenn wie nämen. Un wie kjennen daut to ons nämen. Oba daut brukt, daut wie ons unjastalen, nich? Unja Jesus. Soo eemol es daut, well ekj die Moot toospräakjen, wan du veleicht jesajcht hast, wan du veleicht jleefst vondoag daut, ekj jleew, daut Jesus es aum Kjriez jestorwen, un oba ekj weet daut nich, nä, aus daut woat toorieekjen. Wan du soo jleefst, leewa Frint, es daut dan noch wajch von een Hoat jegonen? Es daut dan noch mau bloos een Kopp? De Bibel sajcht, en Aposteljeschicht, wua wie daut eenmol seenen, daut wie sellen ons hanjäwen, repent, wie sellen ons bekjanen un jleewen. Soo, leewa Frint, ekj wudd die Moot toospräakjen, wan du daut noch nich kloa hast vondoag, doo vondoag jleewen. Du weetst nich, aus du morjen noch woascht läwen. Vondoag es de Jnodentiet fa die, leewa Frint. Ekj wudd werkjlich bäden die, daut du dit Jeschenkj, waut Jesus haft, daut du daut vondoag wurscht kloa moaken, wan du daut noch nich kloa hast. Du weetst nich, aus du morjen läwen woascht. Eemol to dit jankat mie met junt noch Matäus 7, Varsch 21 un 22 bekjikjen. Dit es een Varsch, waut dee kaun ons sea, doano woo wie daut aunkjikjen, nich? Doano woo wie daut kloa haben, dee rät ons entwäda sea wee, de Varsch, ooda wie kjennen jleewen un dan deit ons dän Moot jäwen. Soo Matäus 7, 21 un 22. Soo Matäus 7, 21 un 22. Daut sajcht es dit: Dee woaren nich aula en daut Himmelrikj komen, dee to mie: Herr, Herr, sajen. Doa komen bloos dee nenn, dee doa doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Un janen Dach woaren väl to mie sajen: Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, hab wie nich en dienen Nomen Soton utjedräwen un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen? Dise Varschen, wan ekj äwa dee nodenkj, daut kaun soont jäwen, daut een Mensch woat berajcht han daut jejleeft, daut Jesus Herr es, wäajen daut sajcht je, dee woaren Herr, Herr sajen. Dee woaren Herr, Herr sajen, un, oba daut woat nich bat am Hoat jegonen sennen. Dis Gloowen es nich, dee es nich soo wiet jegonen bat am Hoat, bat dee de Jnod han aunjenomen. Wie kjennen nich sajen daut, veleicht woat dee, like, wie sent ut Jnod jerat. Jo, wie kjennen sajen, wie sent ut Jnod jerat, oba wie kjennen nich sajen daut, veleicht woat de Jnod toorieekjen fa mie. De Bibel sajcht, de Jnod rieekjt too. Daut brukt deep en Gloowen daut aunnämen. Wan wie twiewlich sent opp daut, ha wie daut dan noch nich en ons faust jemoakt? Es ons Gloowen noch nich gaunz en, bat am Hoat? Es daut noch nich kloa jeworden en ons? Soo, wie seenen, dee woaren sajen, see han väle Dinja jedonen fa Gott. Dee han jeprofezeit, väle Dinja han see hia jedonen. See han väl jewaultje Woakjen jedonen, sajcht daut hia. Oba Gott woat an nich kjanen. Yes, leewa Frint, un doatoo jankat ons äwagonen un Moot toospräakjen, well ekj die, wan du vondoag entscheidst, du woascht dit aunnämen, dise Jnod, dan hast du een feinet Vespräakjen. Un doatoo woa wie fuaz noch een Varsch bekjikjen. En Johanes 1, Varsch 12, sajcht et dit: Oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Soo, aul dee, dee aun am jleewen, dit rät hia em Kontext von Jesus Christus. Wäa aun Jesus jleeft. Nich bloos hia jleewen, soo aus wie daut jekjikjt han, daut mott bat am Hoat gonen. Daut werkjlich jleewen. Aul dee, wäa daut haft jedonen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to sennen. Gott haft nich Grootkjinja, oba hee haft Kjinja, nich? Derch Jesus Christus sent wie Oawen. Wan wie em Gloowen, deep em Gloowen, wie nämen daut Jeschenkj aun fa ons. Nich veleicht woat daut toorieekjen. Wie kjennen daut weeten, aus daut woat toorieekjen, wiels de Bibel sajcht daut aulawäajen. Wan wie daut aunnämen, dan ha wie eewjet Läwen, dan sent wie Oawen von Christus, nich? Un wan wie dit aunnämen, dan jeft ons dit disen Fräd em Hoat. Jeft ons Fräd. Un een aundra Fräd, un wie kjikjen wieda wajch, toom Jesus bejäajnen. Hast du mol äwa jedocht, wan Jesus vondoag trigj kjeem, hast du mol äwa dee Wajch jedocht, na, oba woa ekj reed sennen werkjlich? Ooda hast du soo jedocht, oh, oba nä, Jesus saul noch nich komen? Daut es, wan wie kjennen sajen, Amen, ekj frei mie, wan Jesus vondoag kjemt. Un ekj weet daut, ekj hab Buße jedonen, Jesus haft mie vejäft. Woo wundascheen, nich? Un wan wie dit aunnämen, dit Jeschenkj, dan jeft ons daut dän Fräd, daut wie de Nacht bäta schlopen kjennen. Veleicht hast du väle Nachten, wua du äwa nodenkjst un du kjamfst met dit. Wan daut es, woo daut deit aun die, ekj wudd die Moot toospräakjen. Äwajeff die, nemm Jesus em Gloowen aun. Doo diene Sind bekjanen. Nemm am aun. Hee woat die vejäwen. Soo, yes, leewa Frint, eemol wudd ekj sajen, hia un soo, daut, wan du dit aunnemst em Gloowen, dan kaust du wieda wajch kjikjen un wie kjennen Moot foten un em Fräd läwen. Wie brucken nich mea en Angst läwen. Leewa Frint, wan du Froagen hast äwa dit, veleicht wurscht du jleichen met irjentwäm to räden. Wie haben ons Phonenumma hia bie. Du best emma Welkom toom ons aunräden, wan du irjent Froagen hast. Wie wudden ons freien, met die to räden, leewa Frint. Un een Dach woa ekj un du ons em Himmel seenen. Bat daut näakjste Mol, Gott sie met junt.